Pizing ni, November 25. Late nambat 100. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, amah phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Late nambat 100, tang 4. Haksatna kawmah lungdamna. Ka laigelhpih ka lawmnu khat in Facebook ah a natna tawh kisai hong suah thute ka simsak zel hi. A natna tawh kisai thuthakte, thungetcialnate le Pasian a phatna thute hong suah zelzel hi. Zato kilak dingin a kigolh ciang ahi a, a sampul ahih manin a lu tuamin inn ah om ahi zongin a maitaina pen et nuam mahmah hi. Ama haksatna tampi kawmkalah Pasian thu tawh midangte thapiakna tawlnga tuan het lo hi. Haksatna i nawk khak ciangin Pasian phat ding le lungdam koh ding pen a thuzon hak mahmah khat ahi hi. Ahi zongin Late nambat 100 sungah tua bang haksatna sunga lungdam theih nading le Pasian i phat ding thute na kigelh hi. Topa Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa amah hi a, eite ama a i hi hi. Eite ama mi i hi a, ama gankhahna sunga om a tuute i hi hi, na ci hi. Tua banah, Topa hoih hi, ama itna kipin kho tawntung a, ama thumaanna a khangkhangin kip hi, na ci thuah lai hi. Bangbang buaina i tuak zongin a kitamzan i lungsim tawh a kinai penin Topa hong om hi. Thu ngen semsem, Lai Siangtho sim semsemin i om leh lungdam kohna tawh ama kongpi ah lutin, ama tungah lungdam ko-in, ama min phatna ah lungdamna tawh i lut zo semsem ding hi. Pasian cihtakna hangin i haksat pen laitak nangawnin Topa tungah lungdamna aw gingsakin i awng zo lai ding hi. Na lungdamna bang thu a hiam? Bang thu tawh tu mahin Pasian phat ding na hiam? Pasian aw, ka haksatna sung nangawnah nang hong phat zosak in. Amen.